Ngoluk tunam dé sin ajjo ajjoko píram dak. Aro okodém lagidang? Supak ríksutak ainé aimam kindakbo mala. Angu pokkom lagidak dan. No aipé médak émna jelap solík gomna lupai. Naropé mépanam konéngko. Édín botta nané dém bangko pomna méné koné dé. Ngok ayang abu dém sin bangko panam dém posomayépé. Oi, amia. No ongkolokkén? Mahabharat Ramayan cartoon pé kandak je. Ma, ngo Tangu nolokké na. Na, Tangu nolokké supak bo kapé píngkan? Pura sésama bomtan. Eh? Oi, mamo. Silokolokko murkong bipé lagimabong. Business mala mal. No mépol turbonam légangé, télé ngo kampopé ukum mola lébita. No kampopé moyé kangkanpé moyé ngom okopén? No ore kampopé ukum monam do ngo mépol dulamapé ngo kapíyén? Ei Ater, no apurém kindang no mésuyo. Ngo nolum pérang donyi polo kapoyanamé. Sé okum éraso sékosin tani kamapé. Mímbír konéng Ater dungkolo nok gíanam dé ainé agom mang. Oi, no agom dém tíngge ludune, tíma ludune. No agom dém okkom na médakji, ngo démpé méma. Na, tani jém nolu guta gutapé simopé émna médakbon. Nompam tukura tukuripé silidang. Nolu kapé iyén ito, noluk mangkam nampé ito. Ngoran méboma dolung olok sakori gernam dém. Aiyé. Kangkanné dolungé, ané duyé, keji geroné, isinglinge, dupo dungané, ansiné saré, dupo dungané, ané duyé. Are kemon lamté arado. Rémpé bogap bogapla bulum turen botagai. Bíkké ríkké ngasodko dugga bulo ngom lubi chupé lage. Bík okong asada ngol kamangan. Aya! Bulu gédé! Mangké mangkéla manggapém niladuné ayang rubidém. Ngo, taksol.